Ngubukhona bakho. Nyakata wente matsandza yebo kulena ndzawo, yebo, yamkela indumiso yethu, thina samkela. Glory, all the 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 glory. Sikunika, sikunika lonke. Sikunika lonke ukufanele. Jesu, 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 Jesu. Siyakudumisa, siyaku wena ufanelwe, ufanelwe. Siyakudumisa, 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 siyakudumisa. Oyingcwele Jesu, onkubayede Jesu, bayede, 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 bayede. Uyingcwele Jesu, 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 Jesu. We give you all the praise, O God. We exalt your name, King Jesus. Oh, thank you, Jesus. Babe longcwele, siphambi kwakho Nkosi. Semukela bukhona bakho phakathi kwethu. Busisa abantwana bakho Nkosi basenikele. Uvule isibeletho kulona iloyo Nkosi lebe kuthi ifiso takhe tifike kuye. Siphakamisela lidumo kuwe nemandla nebukhosi uNkulunkulu lophilanga. Sithi ke Baba wethu ongcwele, naleli thuba lakho Nkosi ukuthi ukhulume nathi. Ukhulume inhlitiyo yakho kithi uNkulunkulu lophilanga. Siyabonga Babe, semukela wena njengababe uNkulunkulu ubuthathu bakho. Siyabemukela Babe emkhathini wethu egameni la Jesu Kristu leyinkosi. Amen. Ake shayele Jehova tandla egameni lenkosi. Ake shayele Jehova kakhandla kakhulu egameni lenkosi. Give God a hand of praise in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Asithathe leli thuba bazalwane lamhla ekuseni. May we take the time, beloved, this morning. Ngalokukhethekile sivusele indvodzana la ekhaya. Special greetings to the son of this house. Angahambi yedwana, ahamba na Honorable Minister Make Khasaru egameni lenkosi. Ngicela nishaye itandla egameni lika He Jesu. is not alone, he is Mrs. Honorable Minister Kasaro. May we give them a hand of praise. Sithatha leli thuba babe kubonga kakhulu emndenini nasebandleni lonke. We take this time, Babe, to appreciate your family and your church. Kuthi lamhla uNkulunkulu abengasilungisela leli tafula lekuthi sikhonte yena uNkulunkulu through your ministry. That God will prepare this banquet this morning that we can worship Him through inkonzo langinikete yona uNkulunkulu. Umsebenzi lanikete wona uNkulunkulu umkhulu kakhulu ubanti. The ministry that God has given you is very broad. But nathi sijabula ukuthi namhla sibe kunye nani la ekhaya. But we are so excited that you are with us this morning at Zakhele. Bengikhuluma nalomunye angibuta ngemisebenzi yebantfwana baba besikhova. I was talking to someone, he was asking me about the different various ministries of Babeskova's sons. Umuntu ekucala lengimentionile nguwe ukuthi wafika kamanzini wabuta ukuthi umfundisi Sikhova ungakuphi la. The first person I mentioned is you, that you came to Manzini and you inquired about the whereabouts of Babeskova. Siyajabula kakhulu babe kutsi namhla usekhaya. We are so excited that you are home today. Haleluya. Hallelujah. Masicala kunikelela lendzawo lesikuyo sabita wena. When we started giving for this house, we called you. Kube kuhle kutsi ke lingakavulwa lelisonto uphindze ube khona. It was good in our eyes that before the official opening of this house, you come back to visit us. Lisetawuvulwa kodwa ugijime wena phambili alibonge igama lenkosi. Our church is yet to be officially opened, but you are the forerunner. Bazalwane nonke ezakhele ngicela kunifundzela lelivi lengihlale nginifundzela lona onke emalanga. Beloved, all at Zakhele, I would love to read the word that I normally read when we have guest speakers all day. Aw bengingakamboni isibalo wami lapho uhamba nasibalo wami mavuso oncelele khohlo. I didn't see my Sbali, he is with my Sbali. Jobalela wena umzedlane lasola bajukujele sakhamuka thina bonke kusephukeni. Bengingakakuboni. Ngicela kulifundza leli verse bazalwane. Isaiah chapter 46. Ngidawufunda verse 11. Verse 10 kuya ku 11. Ngimemetela siphetho kusukela ekuqaleni. Kusukela etikhatsini takadzeni ngimemetela lokho lokutawukwenteka. Ngithi mine injongo yami iyawukuma. Ngiyawukwenta konke lokho lesengikuhlelile. Ngobe mina ngibita lingce empumalanga. Eveni lelikhashane ngibite umuntu ate ufeza injongo yami. Lokho lesengikushito nguloko lengiyawukumelelisa. Lokho lesengikuhlelile nguloko lengiyawukwenta. Lawa ngemagama lakhulunywa nguNkulunkulu fundza silumbi sakho mntanami. Only I can tell you the future before it even happens. Ngiyawathanda lamagama lokuthi ngikutshela ifuture ingakendeki. Everything I plan will come to pass. Konke lokuplanwa ngimi mina uNkulunkulu ngeke kuhlale kungaphumeleli. For I do whatever I wish. Ngoba ngenta konke mina lekusenhlitweni yami lengikufisile. I will call a swift bird of prey from the east, uNkulunkulu uthi ngibita lingce khashana a leader from a distant land, bese ngibuta umholi aqhamuke eveni lelikhashana to come and do my bidding. kuze kuthi atewufeza injongo. Ngifuna ukuthi lamuhla uNkulunkulu utewufeza injongo yakhe ngawe la izakhele. I am telling you this morning that God is yet to accomplish his purpose with you here at Zakhele. Ngesisebenti sakhe lamhla uNkulunkulu lasithumile la utewufeza injongo yakhe ngawe. Through his servant, God is about to fulfill his purpose concerning you. Ngoba uNkulunkulu unemasu ngawe. Because God has plans for you. So lamasu ke bese ukhetha lilanga lekuwafeza. And then God chooses just one day to accomplish those plans. Lelilanga leli lalamuhla lilanga lekuthi afezwe lamaplani aNkulunkulu ngawe. Today is the day of accomplishment of God's plan concerning your life. Vula inhlitiyo yakho ke Just open your heart bese ulindzela uNkulunkulu afeze amaplani akhe ngawe. and you wait unto the Lord to fulfill his plans concerning And you. lama plans akhe ngawe ngilawa lamahle. And God's plans for you are good plans, Akusiyo amaplani ekukulimata. are not plans to harm you, But ngemaplani sekukuphumelelisa. but are plans to prosper you, Ngemaplani selikusasa lakho. are plans for your future. Nalithuba. Here is a chance. Kuyaye kube ingodi ukuthi uNkulunkulu asafikile bese liyakweca lithuba lakho. It is so dangerous that when God comes, then you miss your opportunity. Ungavumi kweqiwa liplani Do not laNkulunkulu. allow yourself to be missed by God's opportunity. Nceku yaNkulunkulu asithathe lelithuba babe sinikete wena uNkulunkulu ente umsebenzi wakhe etimpilweni tethu ngawo. Asimeni ngetinyawo. Amen. Your grace. And mercies brought me through. I stand this moment because of you. Your mighty hand, your mighty hand brought me through. Oh, be magnified, my Lord. Be magnified, my Lord. Be magnified, my Lord. Be magnified, my Lord. Amen. Singahlala phasi bazalwane. We can be seated. Eceleni kwami lapha kuna simomondiya sami. Amen. I love you, wife. Amen, cela ngivusela mfundisi walekhaya. Let me first greet the pastor in his house, Babe mfundisi Msibi, Pastor Msibi, make Msibi, Make Msibi. My elders balibanda se free. Ubuholi bale nkonzo yase Free Evangelical. Some old friends that I've not seen for Bona a long time. abahlobo bami labadzala. Now I'm so excited to see them. Jabule kakhulu. Cala ngibona sibali wami lapha. MM. Bona sibali wami. Amen. Amen. He's always lively. I'm so happy to see him. Amen. Amen. Ngibona baba Simelane, Ayisibo baba Simelane, ubaba Nzinisa, baba Nzinisa. Sibali. Aw. Babe Sukati. Everybody here. Ngibona make Shonge somewhere here. Ngiyabona ukuthi bonke abantu bakhona. So this feels home Kungenta ngitive ngisekhaya. because you can still see people that we related with. Ngibona abantu lengisebentile nabo. Uthi sibale lapha Elder MM. Uthi Uthi Mayisibali babe Mathendele. Abamathi lo mntwana Nkosi ngicela ukhuphuke naye. Zange sebambona umntwana enkosi. Siqonda wenta njalo sibale. Awu, Angimniki avusele. It's their church. Amen. Praise the Lord. Siyabingelela ingelozi yalapha ekhaya We umfundisi greeted at the Msibi FEA church, nemkakhe lomhle kakhulu. His lovely wife, Sibingelele ubuholi balapha ebandleni the leadership of this great church, nani nonke lenibahle kangaka and all the namuhla. saints of the Most High God. Sinibingelela ngegama laJesu. We greet you in the name of Jesus Christ. Nami uthi de umbishop nakathi uta lapha ekhaya ngathi awu ngabe ngisasala ngemuva When the bishop did talk about the invite to come here home, I didn't want to remain behind. Ngoba ngiyayati le history ukuthi inkulu leqhamuka emuva. Knowing that he has got a very beautiful history with this church. Uyangitekele tonke letindzaba tangala kutsi bekwentekani He kwentekani talks about kwentekani. everybody and everything that has happened in his life So with this church. ngati lokunyenti lokunyenti lokunyenti. I know so much about this church. So ngisite awu ngeke ngisale ngemuva angite naye nami. That compelled me to come. That's why I am here. Ngoba nakalapha naye uva ngwazi ukuthi hayi sobuye ngasekhaya. Whenever he is here, he feels home. Nami ke ngitsite angite khakhami. Ah, so let me come, let me go, Kotita. Siyabonga kakhulu sibonga le msebenzi lomhle kangaka losewentekile We lapha. thank God for this beautiful work that has already happened here. Sekuyabonakala lizulu selivele selisemhlabeni. It truly shows that we are having a foretaste of heaven here. Hayi kuhle kakhulu. This is awesome. Siyabonga kakhulu. Thank you so Sibonga much. nekuthi lobuhle akusibo buhle nje bekuthi kuhle le building kuphela. It is just not glorious in terms of the building only. Ne presence yaNkulunkulu nayo igcwele The kanjani. favor and the glory is here. Ngoba nako lokuhle kakhulu ukuthi nale presence nayo ibe khona. That is the most powerful thing, that lobukhona bube khona. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise. We are grateful. May the Lord bless you. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Awu, sibali. Gijima bese sathi wena utawuza awe. Ah, sebamhlangabetile, sebamhlangabetile. Now the bishop cares. Amen bazalwane. Hallelujah. Just briefly, Kafishane. wana ngixolise ungathi ngifikele kancane lebazalwane. I'm so Ngicela sorry. ukuthi just forgive me for not coming earlier. I just arrived from Soweto Ngibuye eJozi. where I was preaching in a conference, There was a conference there I was speaking. but I could not miss this one. Bekungeke kwenteke ngingefiki la ekhaya. Ngicela ukubonga bazalwane kakhulu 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 May I take this time to thank and for grateful what free evangelical means in my life. for kulo kwendiwa i-free evangelical empilweni yami or protocol. Yeah, hey, uma kunazibhalo inkinga nje. Amen. What free you might have not, the new ones might not have an idea Lalabasha labala ngeke bati what this church means ukuthi leli bandla In my leli life. lishoni empilweni and yami. how this church shaped up my character and my ministry. Leli bandla lingakhe njani isimilo sami nenkonzo lenkuyo. Babamsibi, Dokotela Msibi very tender age, I don't know what he saw in me which I did not see in myself. Bengingumfanyana nje ngimncane kunento la ibona lengingadi ukuthi yayini. Kumbula was planting a church at Fairview, Sefri. Sasiya ukuhlanyela libandla kulenye indzawo At Fairview. eFairview la kaManzini. Uthi kimi mfowethu. Yemfowethu. Ndawuthatha 2 weeks Now I'll be there for 2 weeks wena utathatha lomunye 2. and then the rest the next 2 weeks. Mina Then I'm trying to look at uthi ah myself. sengikhulume sengiqedile mina sengihambe ngishumayela inhlangano utasala ubona wena. Oh, so, and then after he had finished, he said, "You will take care." He did 2 weeks, I did another 2 weeks. Whether lo 2 weeks, ngenda wam 2 weeks. Saya Moneni, We went to Moneni. he was planting a church in Moneni. Kuhlanyelwa libandla. Uthi ndawuthatha 2. Mfowethu kucabanga 2 Ah, weeks. utathatha 2 yena. Uba ungawubamba lo 2 weeks Wena utathatha 1. linye lakho. We came to Ungwane Park. Sabuye eNgwane Park. Uthi utathatha 2, Utaba ngilo 2. mina ngithatha 1. Ngibamba linye mina. I had no idea what he was doing. Bengingathi lokukwentekayo. But after every tent meeting, Yiyo emva kwemihlangano wonke lobekhona. then he would sit down with me Besihlala phansi. and say, okay, ushaye kahle mfundisi. Oh, But boqaphela la. you did so well. You outdid yourself, but be careful of this. Leli verse uma ushaye woqhamuka ngala. This is the hermeneutics around this verse. Kude lo ungangihlula ushumayela emathendeni la. Kude. I was trained by the best. No When one. it comes to tell me my I said no one can defeat me. Akekho nje lo ngamelana He was athintane nawo. that man groomed me how to do tent. Ngafunza kulabakhulu. Now there came a time navele inhlupheko nami bazalwane enavele inkinga. He called me. Nakunetinkinga letivelile. Navelelwa inkinga mavuso wenta njani? Something happened. Ndakuhlalisa phasi wena njani wathi? Navelelwa inkinga. So I was in trouble. uyangibita baba Mseki. He calls me. The church, the old Old church. Zakhele Church. He says ngeke hlale endlini. Uthi ke we can't be in the house. Ngicela hlapha emotweni. Let's just go to the car. We sat in the car Sahlala emotweni. and he said to me, Uthi mfowethu kimi ngikubitile. I have called you. Ngicela ukuthi uthathe mfati. I want you to marry. To get I said, not now. With what I have gone through, no. And ngathi kuye kulele ngendlule kuko cha. Uthe angikhume nesingisi. Angikusho ngesilungu. I command you, Ngiyakuyala. thatha mfati. Get married. Number 2, Kwesibili, ungathathe labantwana ngathi bagcwele amabhluku. don't look for these girls on trousers. That is his way. Nayo le command. Thatha umuntu. who is respectable. Awutholi umuntu lohloniphekile. Nikunika 3 months, Tinya nayinto emalanga yethu umehluko. Come back to me. Ngiyabe sibuya kimi into ongibikela sihamba njani. I ran away from him 3 months, I could not attend to him. Waphela 3 months ngibalekile. After about 10 months, Nase kuphele 10 wetinyanga phindze wangibetha. wangibita, he called me. Kwente njani? Kasaru, what is happening? I said, "No, ngisathandaza." I am still praying. The long and short of it, Kafishane. uma utombekela ukuthi nakunamntwana wenkosi, When I came to report to him ukuthi sengitholile na umntwana says, wenkosi. "Oh, He said, "Oh, ngihamba nawe, I will go with you ndokucelela so that I may do all the necessary work." Leti inkomo kumcela, Even this house that you are going to pay, kumcela. It's not lobola anymore. Hayi ulobola lokuyomcela. I'm going to lead that delegation. Ngimi lotawuba wonke lo msebenzi. Volunteered. Wavele watinikela. When we went, saya kaNgwane, We went to their majesties. He is the one who was speaking. Nguyena lo bekavela phethe thonge letinkulumo. Emshadweni, At our wedding, he is the one who preached in our wedding. washumayela yena. Emhlambisweni, When we went for the gifts at Lomahasha, lo mahashi wathi kude lo muntu oshumayela emhlambisweni ah, ngimi. wavele wasiyakha ithenda yokushumayela. And he went to preach emhlambisweni. Ngeke kube ngulomunye. Now, Hallelujah. now you think you know free more than me. Then ke bese kuba nemuntu ocabanga ngathi wathi free evangelical kwedlula mina. Especially Zakhele. La ezakhele ngubani loyo? Kokugcina, Lastly, I slept in that house, a mission land. Ngahlala lapha emishini. When I came into the country Nangifika nje kuleli for a month. inyanga yonke. It was my first experience to use the small dish. Ngangiqala kubona indishi lencane. Uthi the late Nati, Uthi ke umnakethu Nathi. uthi mandi yakhona apha ebhavini. Uthi eman there is water in the bathroom. Then I looked around and said, Mina ngiyazama ngicheck around. Yabe mandi, kaze kunendishi apha There was ekhoneni. just a small dish in the corner. Sengigeza njani lapha? How do I take it from First here? day I had to wash my face. Ngaqala ngageza buso. Then the second day I asked him, I said, "Hey, Nati, And then ngiyambuta ngithi Nathi. now, kwenziwa njani lapha? Because I can just say, oh, Oh, all help right. me understand how to go about this. Usensipho, You take the soap first on cloth, the face cloth, njena. then you just move it in You everywhere. put back the cloth, You put back the cloth. you rinse it, You wipe it. then you remove the soap. Then you ngawubona nje. Then after that, sewugezile. Yeah, that is it. I said, "All right." Ngabona ukuthi oh, this is how it is done. I began to do that for a month. Ngase ngenda njalo the whole time ngikhona. Anyway, khona. I can spend the whole day talking about this experience. Bazalwane ngingakhuluma kusukela ekusenzeni yokushona. I am so excited to be here. Ngijabule kakhulu ukuba khona la ekhaya. Amen. Praise God. I want to share briefly, and thank you for welcoming us. We really appreciate and thank you for Siyabonga kakhulu inviting us. ukusemukela. Ngicela kuhle- Congratulations for this wonderful, magnificent building. Siyanihalalisela siyanibongela ngalo msebenzi lomkhulu leniwendile You lendzawo. have made us proud. Nende sonke sathaba leligugu You sajabula. have done a great work for God. Nisentele kahle lo msebenzi waNkulunkulu. This is sacrifice. Lokhu kuhle kakhulu ukuthi Siyabonga, siyabonga kakhulu kakhulu. Thank you so much. I want to read from the book of Psalm 40, verse 1 to 3. Namuhla sitawufundza emahubo 40 sitawufundza verse 1 kuya 3. It's a Bible in this interest of time. I waited patiently for the Lord to help me. Ngema ngigadze inkosi ukuthi ingiside. And he turned to me and heard my cry. Yagucukela kimi yakuva kukhala kwami. He lifted me out of the pit of despair, Emgodzini wekulahlwa out of the mud wangikhokha elidzakeni. And the merry clay. Wangikhipha elidzakeni. He set my feet on solid ground Wabeka tinyawo tami endzaweni edvwaleni lelomile. And steadied me as I walked along. Wangisita ngisahamba. He has given me a new song to sing, Wanginika liculo lelisha. a hymn of praise. I- Ingoma yekudumisa to our God. uNkulunkulu wethu. Many will see what he has done Labaningi lababona lakwentile and be amazed. bamangale. They will put their trust in the Lord. Batalibeka lithemba labo enkosini. Dwala lami laphakade mangiqashe njalo dwala lami dwala lami laphakade mangiqashe njalo Our precious Father in Babe Jesus' name, wesilomuhle namhla ekuseni. we are in your presence. Sisebukhoneni bakho. We humble ourselves before you Siyatithoba. and to declare that besides thee, Siyamemetela singaphandle kwakho. there is no other God. Akekho lomunye uNkulunkulu. And without you, O God, Ngaphandle kwakho Nkosi. we can do nothing. Kude lesingakwenza. And that is why we open up ourselves to Ngiko you namhla sithi vula kuwe. and say, Father, by your grace, Babe ngemsa wakho do minister to us, sikhonde. encourage us, Sikhuthane. lift us up. Siphakamise. Holy Spirit, Moya longcwele touch us and sitsinze. have a free course. Uyikhululeke. May Jesus be glorified. Yena Jesu aphakanyiswe. In Jesus' name, Egameni lika Jesu. amen. Amen. Sengiyakhohlwa kunebazonamba nabo who were escorted us from our church. Kukhona Ngicela their basukume brothers from our those that church. that came with us. Siyacela nje Umaseko, baphakame. amen. Abanye ngathi bahlodinga somewhere around. Hallelujah. Praise the Lord. Siyabonga Amen. kakhulu bazalwane. God bless you. Amen. Now the scripture that we have read. Kulo mbhalo esifunze kuwo There are certain things that I'm saying from that scripture. kunetimo lengitibona kulo mbhalo. And for a subject I want to use unstoppable. Ngifuna kubeka isihloko lesithi kungavimbeki That is rising above all odds. kuphakama siphelane ungavimbeki. Rising above all odds. Phakama ngetulu kwetethiyo tonke. Aha. Usenkingeni mina bese le nto ayisho ngasiyo ndawo ukuthi akusiyo le. Yes. Hallelujah. Rising above all odds. Kuphakama ngetulu kwato tonke tethiyo. Yes. Now, why is the scripture ideal? Sibaluleke ngani le ubaluleke ngani lo mbhalo esifundzile? When I read that scripture, Nangufundza that scripture captures the entire journey of David. lo mbhalo usonga yo lonke lihambo lwaDavide. From the pit, Kusukela emgodini the pit of despair, umgodi wekujivazeka to the rock, uya etulu edwaleni from the rock usuka edwaleni to the song, uphakama kuye engomeni which is victory. lekukunqoba. That scripture contains progression, Lo mbhalo ukhuluma ngenqubekela phambili. waiting. Kunekuma There was a time of waiting, kunesikhathi sekubeketela ume crying, ukhala lifting, uphakama standing, umile singing. uhlabela. That scripture again contains a testimony. Lo mbhalo uqukethe imfaka bufakazi. David speaking from experience of being lifted. Uyakhuluma Davide ngesento sekuphakanyiswa kwakhe. That scripture again has a threshold, Lo mbhalo futhi uphethe igcingwana clear transitions from one place to the other. yekusuka esigabeni lesinye kuya kulesinye. That scripture also ends with unstoppable. Unstoppable influence. Lo mbhalo futhi ukhuluma ngelithinto lolungavimbeki. Where say many will see and fear the Lord. Uthi labaningi batakubona lokhu bamesabe uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Now, what am I trying to say? Ngithini namhla kuseni? In this season, Kulesikhathi maybe the enemy mhlawumbe sitha has been whispering to you. besihleba endlebeni yakho. Where he saying, Sithi is this it? ngabe sengiko lo Where the enemy saying, lesimo lesitha this is where your story ends. naku la utawuphelela khona. But I've come to assure somebody today Lamhla kuseni ngitokuqinisekisa lothini. that that is a lie from the pit of hell. Ngemanga labuye esihogweni. Your story Indzaba yakho will not end in defeat. angeke iphele wena unqotshiwe. Your story Indzaba yakho will not end in a valley angeke yehluleke ekwehlulekeni. because your God, Ngoba uNkulunkulu wakho the God you serve, lesimkhondayo specializes ungulo lo leqophelo sethu in resurrection. etintweni tekuvusa. So when the enemy says Lesimo lesitha nasithi it ends here, kuyaphela la God shall specialize in resurrection. uNkulunkulu yena unebuciko bekuvusa. And today, right now, Nanyalo He is about to breathe usetawuphefumulela new life impilo lensha in everything ethi kwako which konke the enemy has said lelapho sitha it is finished. lesithe kuphelile He shall breathe new life. usetawuphefumula phefumulo kuphila. Somebody here Ukhona umuntu la is about to rise up above all odds. losetawuphakama ngetulu kwayo yonke I say you're about to rise up above all odds. Utawuphakama ngetulu kwako konke I tethini. want you to understand Funa uqonde that in life empilweni there are pressures. kune kucindezeleka. But in every pressure Kepha kuyo yonke incindezelo to a child of God, njengemntwana kaNkulunkulu pressure kucindezeleka produces power. kwakha emandla. 2 Corinthians chapter 4, verse 8 and 9 BaseKorinte besibili 4 verse 8 and 9 says, uthi We are hard pressed siyacindezelwa on every side, hlangothi tonke but kodwa not crushed. asibothoki. Pressure Kucindezeleka comes to every believer. itela wonke umzalwane. But Paul says, Uthi Pawulu though you are hard pressed, naloku ucindezelwe not on one side, hayi ehlangothini but lunye hard pressed yonke indawo on every side. cindezelwe. Paul says, Uthi Pawulu you are not crushed, kodwa awubhidliki. Perplexed, Uthi uyacindezelwa perplexed, sanganiswe but not in despair. kodwa awujivazeki. You are persecuted, Uyahlaselwa but not abandoned. kodwa awukwalahlwa. You are struck down, Uyawiswa phansi but you are not destroyed. kodwa awukwabhidliki. I came to talk to somebody here Lokusho kulothithe who is about to rise up lo utawuphakama above all odds. lo utawuphakama ngetulu kwemkalelo. Ayikunisimo asikho simo. There is no situation. Timo tikhona. Situations may be But there. your calling Kodwa lolu kholo is to lwakho rise up lolu bito lakho above all odds. ngetulu kwethu tonke timo. So he says, I am hard pressed on every side. Uthi ngicindezelekile yonke tinhlangothi. The Apostle Paul Apostle Paul did not sugarcoat it. akazange wakufihla. He did not pretend. Akazange akufihle. The Apostle Paul never pretended Akatendisanga that Christian life ukuthi impilo yekukholwa was a bed of roses. ivele nje ngumanqamnqe. He said, Uthi pressure is real. Kucindezeleka yinto lephathekayo. It came from every direction. Ivela tinhlangothi tonke. But here is where it gets good. Uthi kodwa nawu la kumnandzi khona. I'm saying here is where it gets good. Nawu la kufike kube kuhle khona. He adds three words. Usho amagama lamathathu. He said, but Kodwa not hayi crushed. asikabhidlitwa. In other words, Ngalamanye amagama, pressure lekucindzeteleka is not designed to crush you, akwakhelwanga ukuthi kukufihlite, but there's something inside you. Kodwa kunento lekuwe. Even when pressure comes your way, Noma ungacindzeteleka, there's something inside you kunento ikuwe that the enemy did not account for. la sitha lesingayazi. And that is the strength Ngilamandla that does not come from you, langaveli kuwe, but the strength ngilamandla that comes from the one lavela kuloyo who lives in you. nangilophila kuwe, Christ Jesus in me, Jesu Kristu kimi, the hope of glory. Themba There's lenkhathi. something in you Kunento that kuwe comes from God. levela He kuNkulunkulu. can press you Noma on ngakucindzetela every side, hlangothi but nto, something in you kodwa kunento that he kuwe cannot crush. langeke It ayithinte, comes from God. ivela kuNkulunkulu. Ah, My yeah. God. Yes, Lord. Now, think about diamond. Cabanga ngediamond, How diamond is formed. ukuthi idiamond yakhe kanjani. Diamonds are formed under intense pressure. Emadayimane akheka ngaphasi kwencindezi leqhubekako lekhulu. Deep in the earth, Le phasi emhlabathi. is put deep in the earth. Ngaphasi kwemhlabathi. It is put deep in the earth. Ile phasi. Carbon is subjected Iya yona ibekeke endaweni to extraordinary heat la kushisa khona kakhulu, and crushing force. inzetelo nangemandla lakhona. But what comes out Lolokuputshukako is the hardest, nguloku lokuqine kakhulu, most valuable substance on earth. lekudule kakhulu. But the process Kodwa lo msebenzi wonke is under intense pressure. kucindzetela ngetulu kokucindzetela. It's put down deep in the earth. Ingaphasi kwemhlabathi. I says carbon is subject to extraordinary heat. Kunekushisa lokungakhulumeki. It's a crushing force. Lamandla But lacindzetelako, what comes out kodwa nangipuntshuka kuphuma, is something that catches the light. When it catches the light, nakuhlangana nekukhanya, it reflects it kuvele bese kuyabonakala, in thousand directions. khanyise ngathi inkhanyethu yonke indzawo. That's what is happening to you right now. Nangilokwenteka kuwe nyalo. The pressure Lokucindzetela is not destroying you. angeke kukubulala. The pressure Lokucindzeteleka is transforming you. kuguquka. What the enemy meant for evil, Lele sitha besithi God shall create uNkulunkulu awudala something precious, into lenhle, something rare, into lengakavami, something that shall shine letawukhanyisa with glory of God. ngenkhatimulo yaNkulunkulu. Oh, I hear Isaiah say, Uthi Isaiah, when I pass through the waters, nangidzabule emantini lamakhulu, I'll be with you. ngidabe nginawe. When I pass through the rivers, Angendlule they will emifuleni, not sweep over you. ngidabe solo nginawe. When you walk through the fire, Nangendlule emlilweni, you will not be burnt. ngeke ngisho. Flames will not set you ablaze. Amalangabi ngeke akushise. Notice the Bible does not say if, Alisho iBhayibheli ukuthi but the Bible says when. lithi So it nasekwenteka is just a matter of time. kukuyinto leqinisekile. But when it happens, Nasekwenteka God is not surprised. uNkulunkulu utakuvelela. He's not surprised Akethuki by your storm. ethuswe kulethi phepho. He's not caught off guard Athi methakatathukeli. by your crisis. Akethuswa inhlekelele. God knew it was coming Uyayathi ukuthi beyida, and He's already making a provision kepha wena kwenetetela for you to pass through it ukuze kuthi wena wedlule kuwo and pass to the other side. ufike ngesheya. Something is happening. Kunento lento The engamandla pressure in your life kulokucindezeleka is not there to kill you. Ayikethi The pressure in your life is building you up. Iyakuphakamisa. Very soon, you Masinyane shall be turned out nawuguquka to be a precious gold, ube litshe lelihle, precious diamond. ube dayimane. God is cooking you up. uNkulunkulu uyaphela. You're being crushed. You're Uyacindezeleka. being pressed, brother. Lokucindezeleka You're being kwakho, pressed. But lokucindezeleka. I declare to you, Ngiyamemetela, you shall not be crushed. angeke You ubhidlike. might be pressed Ngenzeka ukuthi ucindezeleke from this side ngala, and this side nangala, and this side nangala, and the front side. nangala. But the good news is, Nathi what is in you loloku kuwe cannot be crushed. angeke It kufihlike. cannot be crushed. Kufihlike. Awuyenzao. I am. going down. Awuyi. You shall not be crushed. Utaba ngeke ucindezeleke. Jesus. Ndaphinde ngibuye. I'll come back. I prepared seven points. Bengilungise amaphuzu lasikhombisa. I'm not inviting myself, Hayi ukuthi ngiyatimema. but ngitawufika nje. Lapha kusekhaya la. Ndase bekunema point yangu 5 Ngoba ngina 5 ama-point. which I never finish. I've come to finish them. Angeke ngikhone kuwaqedza namuhla. Utawubona mfundisi Shoti ukuthi ungendani. The pastor will see what he will He do. cannot chase me from my father's house. Angeke angixoshe endlini yababa. Ndawuthi nabathembisa ukuthi ndawugeja ama-5 ndawugezisa ama-point angu-5 I did make a promise that I'll come back. So ndawufika ngicothe ama-points of sibali. Amen. Ukhumbule, 5 points, I'll come and finish them, Ngiyawubuya but ngikuqedzelela. let me finish with this one. Asengithinze nawo. At 5 abone 22. Ndawetha nje lamabili. Unstoppable, Awuvimbeke. rising above all odds. Phakama ngetulu kwako konke lokungavimba. How do you survive? Uphila The pressure. kanjani? How do I become unstoppable? Angivimbeki kanjani? You need to realize Funa uqonze that in you, kuthi la kuwe you need to develop. Kufuna ukukhulisa. That's number two. The momentum Khulisa lo mgqumo that moves mountains. lolo tabe sewugwinya uhambisa uqosha tintsaba. Nama babesemelane. Nguwe wethu longifakwa phezulu. Amen. Hallelujah. The momentum that moves mountains. Lesivinini lesikhona kususa tintsaba. Usho amagama angithuma vuse ngiphi mbambamba. Either or, babe. Either or. Okay. The momentum that moves mountains. Ngithi mine lesivinini lesisusa tintsaba. Now, let's talk about this momentum. Ake sesikhulume ngale ndzaba le. Because momentum is everything. Ngoba lesivinini singiyo yonke intfo. Now, those who did physics, Naba labahlole eklasini bafunda i-physics. In physics, Ka physics momentum kuhamba kwetintfo is mass sisindvo times velocity. Siphinde sibukisane ukuthi litubane ya. Lento uma ngathi utawuthini? Mass Sisindvo times velocity. Sona sihlanganiswe That's what it tells us in physics. That is momentum. hlanganiswe netubane. It's going to be good in a minute. Akutawulunga ningasabi. In simple terms, what is mass? Yini sisindvo? Mass is the amount of matter Sikhuluma ngelinani lento lephathekako present in an object lekhona entweni lekhona ledaliwe that creates weight. Lokwenta ibe nesisindvo. In simple terms. Ngemagama lalula. For instance, Njengani? I would say, let's look at the states of matter Ake sesibuke in nje everyday life. Sibuke nje tintfo lesihamba kuto onke malanga. In this water here, Kunange emanti liquid lawa ngemanti is matter. Kuyintfo lephathekako. Solids, Kukhona lokuqinile gas or plasma. Njengetintfo letinjengaleti. So velocity Litubane is a measurement of speed kukalwa lelitubane in a certain direction or motion. Ngekuthi tintfo tihamba tibhekaphi. The heavier Kwasinza something is, kwaba nekwesinza entweni letsite the faster it moves. Isheshe ihambe igijime. Buyisana ibox yami. Nibopheleni meme ingabophe. Ibe mbishop yaboshwa nje baba. Yabona lebhokisi la. Now, this is the box. Siyayibona yini Can bazalwane? you see the box? Ehhe. Kulukhulu kushumayela abantu bakubuke bangavumi. Niyayibona ibhokisi mos? Can you see the box? On its own, Lilodwa nje. it has no weight. Lilula. Why? There is no matter. Akunalutho. It's just an object. Yinto nje. For us to create it as mass, Ukuze libe nesindvo, it should carry weight. funa kube nalokhu tawesinzela ekhaya. So Sendani, What do we do? we are building mass. Nyalo ke sesakha sisindvo. So my Bible, my mind the Bible, my win. Eh. Uyafaka umbishop. Uyasho. Ngakaphelele. Ah, Tipatshi tibuye la. Now, when I was given this object, yeah, Nanginiketwa letintfo letila, I lifted it almost like with two fingers. lelibhokisana ngiliphakamise bengingaliphakamisa ngacina But icala. right now, Kodwa nyalo kulukhuni, alisafuni kuphakama. there is mass. Kunesisindvo manje lesidalekile. And this mass is creating weight. Yenta kutsi kube nekwesinza. Emadosi, wawutobopha lento. Buya mathosi towufasa ke nyalo. Fase fase, but don't damage it. Ngisaba ukubuka ngalapha ibhokisi yamntwana Nkosi ukuthi aba inkinga nje lapha. Ye lelibhokisi Bona ukuthi singalimala sikhoma. Ngilibolekile. Hallelujah. Hamba lakho le tebhisi now. Bazongeke babuke umfundisi bathi awubuka wena. Now, velocity as it's a measurement of speed in a certain direction. Litubane ke kukalwa I want you to hear me well as we're coming to the end of this age. Hear me well because your life is about to shift. Ngoba impilo yakho itawugucuka. The heavier, Ngalo kwaya ngekwesinza. lokwesinza Lokwesinza of the object, kwaletintfo. If something is heavier, the heavier something is, Into ngokuthi sinza the kanganani faster it moves. ngiko lokuyenta igicike ngespeed ngelitubane lesetulu. And as it moves fast, Isahamba ngelitubane lesetulu. ikala kancane, It begins slowly but it builds up momentum. bese ithi khanza nase ita iba nesivinini. Ha. Ngiyasibona sima. Can you see Nyalo, this? I can't carry this one hand, Angikhoni ukubamba ngasinye isandla, but I'm carrying it with two hands. sengikubambe ngato totimbili. Niyabona yini bazalwane? Can you see, brothers and sisters? Ekuqaleni ngibamba nesandla sinye. I was handling this with one hand. But nyalo ke seniyehluleka ukuhamba ngibamba I isandla. can't do that now. Why? Iyasinza le nto. It is heavy now. There is mass. Kunesisindvo. Now, if ever Uma ngabe I lay this thing down ngayibeka phansi le nto le, and push it, ngiyifuqe, ihamba kancane, kancane. It will begin moving. Now kuyavuleka. But you know what I'm trying to say. Niyabona le ngizama kusho. It will move slowly. Itoqala kancane. Yekele mathonsi. It will move slowly, Yaqala ihambe kancane. but with time, Kepha isikhathi sisaqhubeka. especially if it's at a cliff like, Nangabe kuneliwa with time, ngesikhathi it lesikhashana gains momentum. ithola sivinini. Oh, glory to Jesus. Hallelujah. And once it gets momentum, Yaqala yabamba lesivinini. Oh God in heaven, once it gets momentum, Thola lesivinini. Oh, I say once it gets momentum, Yaqala yahamba. It becomes incredibly hard. Iyaqala iyagijima. It gets incredibly hard. Iba lukhuni kakhulu igijima. Kuba lukhuni kakhulu kuyimisa le. Ngeke ukuvimbe. Whenever it moves at a speed Nayihamba ngalesi and gains momentum, igiqika ithola sivinini. You cannot stop it. Ke wayivimba. It doesn't matter how much you want to stop it. Noma ungazama kwawo. Why? Le There's mass inside. kunesisindo ngekhaya. It's not just an object, Asinje libhokisi. But there's mass inside. Kunekwesisindo. And mass plus velocity Yona icuma ngetuba. Has created momentum. Dala sivinini. And that momentum Kulesivinini. Cannot be stopped anywhere. Ngeke ivinjwe noma. Ah, in the name of the Lord Jesus. Egameni lenkosi uJesu. I've come to declare to us today Memetela namuhla. That the same thing is happening. Kuthi le timo lenteka. The same thing is happening Yona le ngenteka. In the realm of the spirit. Eveni lemimoya. You've been building mass. Yakha sisindo. I say you've been building mass. Usole wakha sisindo. You have been building mass. Owakha sikwesisindo. How you have been building mass? How? Kanjani? You've been building mass Usole wakha through your prayers. thanda. You've been building mass. Wakha. You've been building mass Wakha sisindo. through your praise. You've been Dumisa. building mass Wakha sisindo. through your persistence. Ngekuphikelela. When the enemy said, Nasithi "It's sisindo. time for you to give up," Ngathi sekuthi uyekele. you never gave up. Awukake wayekela. Say, Le. "Ngeke ngiyekele mina." Ngeke. When the enemy says surrender, Sithi sitha yekela. you've been building mass. Usole wakha. You've been putting prayer. So ndiyafaka When umthanda. all odds, Kude. all odds were against you, Timelele nawo. You got on your knees Wawe emadolweni. And you are praying. Waqhubeka wathi What are you doing? wenzani? I am building mass. Akha sisindo. When all odds, Thathi tonke when people are saying, bathi bantu "Give up, yekela surrender," yekela. You lift up your hands. Phakamisela And izandla. you lifted up your hands Uliphakamise and izandla. began to praise Him. Waqala umdumo. Wendani? What are you doing? I am building mass. Wakha sisindo. I am building mass. I am building like When they said, Nabathi "Sit down," hlala phansi. you persisted. Waphikelela. You pushed on. Waqhubeka. Why? I am building mass. Wakha sisindo. I am building mass. Wakha sisindo. I am building mass. Wakha sisindo. Oh, I've come to declare to you, Mete. It was difficult, yes. Kulukhuni yebo. The 10 minutes, Ngeke. the 10 minutes Imizuzu leshumi. of prayer, Yemthandazo. You are building mass. Wakha sisindo. All the praise you are making, Endumiso. You are building mass. Wakha The sisindo. devil is a liar. Sathane ungumqambi. Oh, you've been building mass. Wesele wakha sisindo. Every time, Sonke isikhathi. Every time Sonke isikhathi. you got up, Sukuma uvuke. Every time you got up, Nawuvuka. When the enemy said, Sithe sithi. "Stay down," Hlala phasi. and you got up, Wena wavuka ngenkani. you added mass. Wengete sisindo. You added mass. Wengete When the sisindo. devil said, Nakathi Sathane. "Kuphelile ngawe," It is finished with that you. you stood up. Wasukuma I said, wavuka. "Ngiyenkonzweni namuhla." Yakhona enkonzweni. What are you doing? I Wendani. am adding mass. Ngiyengeta sisindo. I am adding mass. Ngengeta sisindo. I'm adding mass. Ngengeta sisindo. Every time Sonke isikhathi. you worship God, Nawumdumise khona when you wakhona. felt like weeping, Uva ngathi ngawe uyakhala. see more around you The situation kuwe cause you to weep. senda ukhale. See more around you The situation cause you to feel like giving up. sithi yekela. But Go. you chose not to. Wakhetha kuwe. Wendani? What are you doing? I am adding mass. Ngengeta sisindo. I am adding mass. Ngengeta sisindo. I am adding mass. Oh God. I am adding mass. Ngengeta sisindo. Every time Sonke isikhathi. you declared Nawumemetele the word of God livi laNkulunkulu. of a situation, Esimele. You are adding mass. Wengeta You are sisindo. adding mass. Wengeta I've come to declare to you Umemetela the devil is a liar. Sathane unemanga. He tried to destroy you. Zame kukubhidliza. He tried to destroy you. Zame He kukubhubhisa. pressed you on Wakucindzetela. all sides. Wakucindzetela. But he never realized Kodwa wena you are ngapho. adding mass. Bowengeta You are adding mass. wengeta sisindo. And when the time comes Sithi. Sitawufika When the sikhatsi. day comes, Nasifika you sikhatsi. begin to roll. Waqala wagijima. You walk slowly Waqala kancane. and you build momentum. Wageyina speed. Whatever stands in your way, Emva kwaloko kude lokukhona whatever endleleni. stands in your way Noma yini lemendleleni. shall be crushed. When they journey now, Wa. I have built up mass. Phila sisipho. I have built up mass. In my prayer, Imithandazo. I've been building up mass. As I've been worshiping God, I've been building up mass. Ngakha sisipho. Ebazalwane, Saints of the Most High. you build mass not uma kumnandi. Hayi, when it is nice. Uma uva ukuthi bantu bakulahlekele bonke bantu. When people have rejected you, Bakubalekele. they ran away from you. Abasakushayela nje icingo. They never call you, Abasakuvusela nokukuvusela. not even greet you. It's the time Sikhathi to get on your knees. la kuwa khona ngamadoda. I am building mass. Ngakha sisipho. I am alone, yes. Ngakha sisipho. I am alone, yes. Yebo ngingekho But I'm building us. kodwa ngiyakha. I'm building mass. Ngiyakha Because sisipho. the day shall come Ngoba ilanga litawufika. when you shall be heavy La ngitawube and you ngesipho. begin to roll. Asinaniqala No weapon of the enemy, kude sisipho. no weapon of the enemy Lesitangikhona. fashioned against you Silungiselwe mina. shall prosper. Sitawuphumelela. Every tongue that rises up in judgment, I shall condemn. What are you doing? I'm building up mass. I'm building up mass. I can walk through the fire. I am building up mass. Where are the people who shall build mass? Labatakwakha bafake sitho. And now you're starting to move. Ale bese kuyahamba. Uqala kancane. It starts slowly. Eh, nikhuluma nabantu bandlule timo lapha. Ah, people have got situations. I'm not talking about hello, good morning, good night. No. Hayi nje laba labathi hello. Good night. Good stuff. Sikhuluma ngebantu labendlule ezintweni. But they've learned the secret Kodwa bayitholile lemfihlo of adding up mass. yekuthi angakhe ngifake sisitho. And as you move, Zaye mbili. pretty soon, you're going to have so much momentum. Qala ube nesivinini lesikhulu. And Le the gates of hell masango esihogo cannot stop you. ngeke akuvimbe. You're unstoppable. Awusavimbeki. I say you're unstoppable. Awuvimbeki. Only if you knew Kube beka. Satan. Sathane bewathi. Only if you knew Bebeka. what I was doing Uthi bengenjani in my corner ekoneni. when you stepped on me. Nawunyathela I was building mass. bengakha sitho. You missed me there. Awa wehluleke la. You missed me there. Awangibona. When I was crying alone, Ngesikhathi ngikhala you missed me there. I awabona was building up mass. bengakha lesifo. I hear the Apostle Paul says, Ngiva umpostoli Paul uthi I can do all things ngingenta tonke tintfo through Christ ngaKristu who strengthens me. longiqinisako. Let me end with this. Angigcine ngalapho. When you move with force, Nawuhamba ngesisimo nangemandla it doesn't make sense to the natural mind. akwenti ingqondo engqondweni nje yemuntu phaqa. You accomplish things Uzuza tintfo that logic says are impossible. le umqondo wemuntu phaqa uthi ngeke tenteke. Let me close with this account. Ake sesibuke na. All of us, one or the other, we have, Sonke lo sila especially the preachers, bafundisi even in Sunday school, Sunday school we have preached about David and Goliath. sike sakhuluma ngaDavide naGoliath. But you understand what really happened on that day? Uyathi kusafuna sesiconze ukuthi kwentekani bamba ngalelanga. David walks to the battlefield Davide uyafika lapha endzaweni yempi and he sees this giant, this Goliath, ubona lesiqhwaga Goliath mocking the armies of God. uyedzelela wethuka impi yaNkulunkulu. Everyone else is paralyzed with fear. Wonke umuntu ugogwe kwesaba. The Bible says for 40 days Malanga langamashumi lamane they were stuck in the same spot, bahleti ndzawonye bayindzawo watching this giant babuka lesichwaga terrorizing them. sijangaza. And they were unable to move forward. Abakhoni kuyembili. But David Kodwa Davide had been building up momentum in secret. Ekusithekeni abesolwakha sisitho. Hayi phambi kwabantu. Not in the presence of others. Ayedwa. Uh-uh. Ayedwa. He was alone. Ungase ulahliwe. He was like he was rejected. But Kodwa he was building up momentum in wakha secret. lesivinini letawuhamba ngaso. The shepherd field where he was. Uthi yena In the shepherd field, le ekweluseni he killed a lion wawuke wabulala libhubesi in secret. ekusithekeni. He killed a bear. Wabulala libhele. Every victory Konke kunqoba added up kwengeta to the mass. kulesi sifo. He killed a lion Bulala libhubesi in secret. ngansense le He's adding to the mass. kuyengeta kulesi sifo. He killed a bear. He's adding up to the mass. Alifaka nalo solo kuyengeta kulesi sifo. Every time Sonke isikhathi he trusted God ethu ebethemba uNkulunkulu and saw deliverance, abone kukhululeka nekukhululwa he gained velocity. Kwakumenta abe nentuba. When he stepped out to the battlefield where Goliath was, Lelangaphuma empini aya kuGoliath he never started from zero. Akaqalanga ku-zero lelo langa. Why? Le He was already moving. Yena bese kaqalile ehamba kancane. Ah, Nkosi yami, Nkosi yami, Jehova Nkosi yami, Nkulunkulu. Nkosi yami. Nkosi Jesu, Hawu Nkosi yami. Inkinga lesinayo The bazalwane. problem we have as a church, Instead of building your mass, esikhundleni sekwakha lesisindo sakho the time of prayer, ngesikhathi semthandazo doing praise, siyathumisa quoting the word. Funde livi. Mani kancane, mani kancane into oceza nakho. Quoting the word. Uyathandaza. Uyadumisa. Uyaworshipa. Now, instead of doing that, Esikhundleni sekwenza lokho wendani wena? Uyakhala. Wena uyakhala. Mina bangifuni lapha. Uyakhonona. Mina ngathi nangingane emhlabeni. I don't know what Ngathi befell me. madimoni alenzela mina kuphela. All the demons are looking for me. Ungathi bonke abantu bangcono mina ukuthi Everybody is better than me. Angathi ngendani mina I emhlabeni. don't know what is it that I did. Ngathi bonke banginyanya nje. Everybody hates me. Instead of saying Esikhundleni sekuthi this attack lokwehlaselwa lokhu is giving an opportunity kunginika lithuba to add the mass. ukungeta sisifo. Umuntu kanjalo When you do like that, uNkulunkulu uyabona. God sees you. Kuthi before you kuthi phambi kwakho kune miracle they kunemangaliso lematima that must come that before you. needs you Lodzinga wena to have the weight. utoba nalesi simo. Angibaleka. Don't run away. Ukhonona. Don't complain. Utalahlekelwa ithuba manje You will lose the opportunity to kill the giant before you. kubulala lesiqhwaga lesisembi kwakho. But what did you do? Wenzani You David? the mass. Wafaka sisimo. Nangu come. Nangu Goliath. Uyakam wa Goliath. Uyavela Goliath. IBhayibheli ithi The Bible says bonke abantwana baka-Israel all the Israelites mababona Goliath makavela they bebabaleka. fled. But when David showed up, David nakavela as if he said, uthi yena I have built up the mass mina ngilungele ngitilungisile in secret. ngale. I'm not running away from here. Ngeke ngiqoshwe kulesi Who is this uncircumcised Ungubani lo mfokati? Philistine Lo mfilisti defiling ongakasoki. the armies of the living Wedelela God? tipi taNkulunkulu You lophila. come to me Uta with kimi a spear, uphethe isikhali. with a shield, Uphethe with a javelin, uphethe but isikhali. I come to you Kodwa mina in the ngitakuwe name of the egameni Lord of hosts. laNkulunkulu. Kwenzenjani What has happened, David? I have built up the mass. Ngiphakile isizwe. I'm waiting. Ngiyesitha. And the Bible says Lithi livi. he went running. Weta kuyagijima. Azange ahambe netinyawo. Davide akahambanga But kancane. David, Davide bomnakabo, his brothers they were running away. wena But when babaleka. David came, Nakena he Davide knew where he was coming from. wathi ukuthi uyaphi. Ngibuyela, Wathi ukuthi I kwenzekele put mu. my mass. Ngila ngifake isizwe sakho. Buyela, Sothela. ngibulala ibhubesi. Kuleli bhubesi. Ngibuyela, I have killed ngibulala ibhele even man. the bear. And he says, now Namuhla I put up my mass. hlanganisile. Now I Nyalo have velocity. ngine I have nginesituba. momentum. Nginewesini. Akazange ahambe nje kuphela. Nginemvumo nyalo. Wagijima. He came running. Went to Goliath. Kuya I've Goliath. come to declare to you today. Lomemethele. Sikhathi lesi This is the time. sokugijima. Time to run. Sikhathi sokugijima This is lesi. the time to run. Sikhathi sokugijima lesi. Time to run. Ungahambe ukhale. You cannot just walk. Build up your mass. Faka see. Gijima. Run. Victory is yours. Lesikhathi sakho. Victory is yours. Unqoba In ngekwakho. Jesus' name. Egameni God likaJesu. bless you. Ayimbusise inkosi. Yabado. Our precious Father, Babe sengcwele. with a few thoughts that I've shared with your people, Siyabonga ukuthi namhlanje sihlephile abantu bakho. magnify these thoughts. Saliphakamisa lokhu Nkosi. Add up, dear God, uNkulunkulu wethu. where I could not reach. La singakefiki khona. Illuminate the spirit man. Khanyisa kumuntu wakomoya. Bless this church. Busise leli bandla. Bless the pastor, Busise lo mfundisi. the elders, Labadala and the general membership of this baleli church. bandla bonke. Thank you, dear God, for what you're doing in this house. Bonga ngalokwenta kuleli. In Jesus' name. Egameni lelihle likaJesu. Amen. Amen. God bless you. Inkosi ayisibusise bazalwane.